Племянницаларым килгән. Әдилюшка, привет скажи. Ты же тикток снимаешь, давай. Ну, привет ты всем. Смотрите мой тикток ты. Она когда Әмилюшка. Маленькой снимала тикток. Да, ты тоже тикток снимаешь, что ли? Нет. Ой, да вы звезды тиктока, оказывается. Че, вкусно ма? А? Тәмлеме? Да. Ҡунаҡтар көн һайын ҡунаҡ килә, көн һайын. Ни, сәй эсергә йөрөйөм, наконец-то. Бына ҡарағыҙ, нимәндәй мин ни алдым. Эй, ҡарағыҙ, дуҫтар, мин нимәкәй алдым, үҙемә заказ иттем, наконец-то. Нимәндәй матур ғына чайник. А то теге икеевский чайнигым, evet, тыҡҡан инем, значит, мин нигә? Нимә әле ул? Теге нимә әле ул? Посудомоечный машинаға. И икеевский чайник тоже стеклянный, ярылған. Не знаю почему, нимә булған белмәйем. И, короче, бына яңы чайник заказ иттем. Быны заказ иттем ниҙән? Короче, ссылкаһын ҡалдырырмын, шул посудалар менән заниматься итәләр. Здравствуйте. Здравствуйте. Я в туалете. Ой, вы что, близнецы, что ли? Э, ҡарағыҙ әле. Курткалары бер иш, шапкалары бер иш. Ну-ка, посмотрите сюда, я посмотрю на вас. Вы вообще похожи, нет? Вы на деревенских алкашей похожи. Спасибо. Ну, это биттәрегеҙ ҡып-ҡыҙыл. На того отправили с утра пораньше с продуктами. Короче, дуҫтар, быларҙы продукттарҙан ебәргән. Ҡып-ҡыҙыл булып килеп ингәндәр. Эй, молодцы. Дуҫтар, мин опять-таки картоф әрсейем, эшләйем картоф в духовке с чесноком. Ҡыҙҙарҙы ҡуштым ана чеснок әрсергә. Давай, ҡыҙҙар, молодцы. Давай быстрее, бына һаман ашап ултыра. Мин һеҙҙе эшкә ҡуштым, ашарға ҡушманым вообще-то. Амина, а ты что стоишь, не помогаешь? Просто здесь нету. Чего нету? Садись рядом, давай, садись и помогай давай. Все должны работать, все. Все должны работать, все, все, все должны работать, все. Ана и Аделина эшләй, ана саңғырта. Эй, молодец, инде Аделина. Аделина, ты кто вообще? А? Многие мои подписчики спрашивают, кто вам Аделина? Кто такая вообще Аделина? Мое самое любимое слово «падчерица». Ул падчерица минең. Альберттың беренсе ҡатынынан ҡыҙы Ещё Аделина. по совместительству курьер, клининг в этом доме. Эй, молодец да инде. Аделина весь килде ярҙам итә. Я так не поняла. Чеснокты кем әрсеп бөтә? Ну все. Не все, давай мин һеҙгә еще бирәм, давай. Кемгә кәрәк ошондай уңған килен? Аделина эшкә шәп тәмле бешерә. Үҙе бешереп ашай өйөндә. Свободная, сильная, независимая. Все. Свободная, сильная, независимая. И все. Ишеттегеҙме? Шундай килен кәрәк булһа, яҙығыҙ, аның аккаунтын указать итәм. Ә юҡ, алдайым, указать итмәйем. Әле уға кейәүгә иртә сығырға. Альберт разрешать итмәй. Сығырға маташа ине. Но Альберт не разрешил. Ты на больной отсюда. Ха, короче, Аделина бешерә бисквит. Был ҡыҙыҡай йыуа иҙән сепрәк тотоп алған да, нимәкәй. Кровать аҫтына бир, таяҡ. Чем мыть? Аптырап бараһың әле, ул кровать шыла туда-сюда. Дуҫтар, миңә ҡунаҡҡа әгәр ҙә килһәгеҙ, ҡарағыҙ, нисек ҡунаҡтар нимә эшләйҙәр миндә ҡунаҡта. Ана. Че, испугались, да? Бына минең ҡунаҡтарым ошолай итеп эшләйҙәр. Аделина бисквит эшләне, хәҙер тығабыҙ духовкаға. И беләбеҙ, Аделинаның ҡулы еңел микән, юҡ микән? Ныҡ ҡыҙған духовкаға ҡуйырға. Бисмиллахиррахманиррахим. Короче, дуҫтар, бисквит бешеп сыҡты. Бына килегеҙ, ҡарағыҙ. Бына. Был юлы мин һалырға булдым шоколадный паста. Бына, пока эҫегеле шапылдатып шоколад. Эҫе, блин, ҡулымды бешерҙем. На, сепрәк. Эй, блин, быны хотя бы нисектер алыр кәрәк булған, бының һауытынан, әлбиттә. Ҡурҡмайһыңмы был? Әй, ярай, пойдет. Короче, дуҫтар, ошолай шапылдап буяйбыҙ ҙа нафиг, ашалыр әле. Тәмле була ул, один счет. Конечно, нисек тәмле булмаһын. Шоколадный паста менән һылаған әйбер. Олатай әйтмештәй. Нисек әле ул? Даже Буҡты һылаһаң да. Юҡ, нимәндәй буҡты? Буҡты шоколад менән һылаһаң да тәмле була ул тигән. Бына ҡул тарафынан шапылдатып шоколадный паста һыланыҡ та шунда бер нәмә килеп сыҡты инде. Мә, ялайһың. Мә, ялайһың. Нет. Мә. Яратмайым мин улай ныҡ сладкий. Все булды. Әдилә, Әминә, чай пить с пирогом. Бешкәнме һуң вообще? Короче, дуҫтар, был нигә йәбешкән? Нимә әле уның? Бумагаға инең башы. Бисмиллахиррахманиррахим. Бына хәҙер ҡарайбыҙ. Былай бешкәнгә оҡшаған шикелле. Так. Пышный былай. Аделинадан башлайыҡ. Аделинаның пирогы. Так, Ләйсән, иҙән йыуҙың, заслужила кусочек пирога. Мына һиңә. За то, что иҙән помыла. И то быны мин тоже бешермәнем, аны апайҙар. Беҙ, короче, кешеләрҙән бөгөн эшләттем бөтөн әйберҙәрҙе. Ҡарағыҙ, дуҫтар! Мына! Нисә киҫәк кенә пирог тороп ҡалған. Теге бисквит. Обалденный вообще, тәмле. Эшләргә еңел. Наконец-то минең картошкам, фу, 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 с чесноком, майонезом бешеп сыҡты. Ҡарағыҙ, ниндәй румяный ғына ул. Тәмле генә булырға тейеш. Алла бирһә. Все, картошка бешеп сыҡты. Хәҙер ҡунаҡтарҙы һыйлайбыҙ. Ҡунаҡтар иҙәндәремде йыуҙылар. Күп эш эшләнеләр, так что мин уларҙы һыйлайым. Картошка беште. А, и еще, дуҫтар, беҙ заказать иттек. Не, готовые шашлыки, хачапури и нимәкәй, люля кебаб. А именно заказ. О. На огне прибыл. Мына на огне килделәр. Наконец-то. Ҡарағыҙ, ниндәй пакеттар хәҙер так. Әйҙә, әлбиттә, распаковывай. Даже ҡара лаваш алғандар, эй. Мына мин хачапури заказ иттем ҡунаҡтарға. Тәүлеге горячий ғына килеш алып килгәндәр. Мына ике хачапури. О, прикиньте, целый пакет соуста. Представляете ме? Мында нимә тигән соус юҡ, прикиньте. Астағфирулла, тағы шул ҡәҙәр соус. Эй, еще компоты. Үҙҙәренең компоты на огне, настоящие компоты, представляете ме? Һуған, мин һуған яратам. Огурцы, помидор и нимә был болгарский перец һалғандар. Вообще молодцы, матур ғына упаковать итәләр. И эҫе килеш кенә әп киләләр. Был нимә ул? Шавуха. Был нимә ул? Был типа, был нимә ул вообще? Люля кебаб. Короче, был ляля кебаб в тесте, в лаваше, шаурма ғына. О, мында, короче, овощи с грибами, картошка с грибами мында. Та-да-дам! Шашлычок. Мына ҡарағыҙ, нисек лавашҡа төрөп тороп һалғандар шашлыкты. Шунан һуң и бында. Так, хәҙер быныһын асып ҡарайбыҙ. О, бында запеченные помидоры. Шунан һуң к шашлыку. И бында беҙҙең. Так. Бында мына тоже шашлычок. Все, дуҫтар. Хәҙер, короче, картошка һалабыҙ ҙа, өҫтәл накрывать итәбеҙ ҙә и байрам итәбеҙ. Кем ашамай шул, эй, кем эшләмәй шул ашамай. Мына дуҫтар бөтәһе лә эшләне, так что бөтәһе лә ашайҙар. Бына тәмлекәстәр заказ иттек на огне, тәмле генә шашлычок. Даже грибы мына с овощами, курица, овощи тәмле, даже бөтөн нәмәләре бар. И даже мына дуҫтар компоттарын һалғандар. Вообще ныҡ тәмле. Всем приятного аппетита! Тәмлеме? Ә? Рәхәтләнеп ашағыҙ. Эстән һин иң күбе һин эшләнең, так что һин иң күберәк ашарға тейешһең. Альберт тоже күп эшләне. Ҡайҙа бит улаймы? Давай. Ты заслужил, можешь кушать шашлык. Возобновить решили скандинавскую ходьбу. Иглинский күршеләр менән. Азалия, давай, выходи. Эй, чё ты? Снеговичок ҡарағыҙ, нисек кейенеп алған был. Мин дә йылы итеп кейендем, потому что тышта капец ныҡ һыуыҡ. Мастер спорта скандинавской ходьбы Әмир сыҡҡан. Былар мастера спорта сыҡҡандар. Ҡайҙа таяҡтарығыҙ? Вообще-то скандинавский ходьбала таяҡ менән йөрөйҙәр. Ана миңә даже бейәләй әп килгәндәр. Потому что, дуҫтар, минең бейәләйем юҡ. Ҡарағыҙ, мындай аппаҡ ҡына бейәләй бирҙеләр миңә. Мин даже күсенеп йөрөп бейәләйемде тапманым, прикиньте. Все, рота, за мной. Песню, песню запеваем. Выходила на берег Катюша. Ай, на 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 на.